Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Masyiral muslimin sidang jamaah subuh rahimakumullah, monggo kita awali majelis menika kanthi maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Sidang jamaah subuh rahimakumullah, alhamdulillah kita enjang menika tasih dipun pilih dening Allah Subhanahu wa taala kangge netepi dawuh-dawuhipun Allah sebagai hambanipun Allah lan sebagai khalifahipun Allah Subhanahu wa taala. Sidang jamaah subuh rahimakumullah, enjang menika kita badhe nyobi mengulang utawi ngawali wonten ing akhir tahun menika kados pundi tahun ngajeng kita kedah langkung sae malih langkung tambah imanipun lan takwanipun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sumrambahipun inggih menika ngamal-ngamal kita semakin sarujuk kalih ingkang dipun contohaken dening Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah pramila Kiai Haji Hasyim Asy'ari nyerat sunggalipun kitab inggih menika Adabul Alim wa Muta'alim. Kitab menika inggih menika dados sunggalipun rujukan dumateng sinten kemawon ingkang badhe nuntut ngilmu agami, khususipun wonten ing pesantren lan ugi wonten ing madrasah-madrasah. Supados menapa? Supados saestu ingkang sepindah bilih pados ngilmu niku namung semata-mata nyuwun ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Pados ngilmu menika inggih menika kangge memperbaiki dirinya, bukan untuk orang lain, tapi untuk memperbaiki dirinya, untuk mencari ridhonya Allah, bukan untuk mencari ridho selainnya. Nah pramila saestu ngilmu nggih. Nah Kanjeng Nabi ngendikaken innamal ngilmu bita'allumi wal fiqhu bitafaqquhi mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sak temene ngilmu kala wau dipun gayuh kanthi cara sinau. Sesungguhnya ilmu itu diperoleh dengan cara belajar dan dipahami dengan cara diulang-ulang, diperdalam. Mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sing sintena barang siapa yang dikehendaki oleh Allah menjadi orang yang baik, yufaqihu fiddin, Allah akan memberikan pemahaman terhadap agamanya. Nah sidang jamaah subuh rahimakumullah, terjadinya penyimpangan-penyimpangan, penyelewengan, akhlak yang tidak sesuai dengan tuntunan Allah dan contoh dari baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku mula bukane ingkang sepindah amargi niat golek ngilmu niku semata-mata bukan karena untuk mencari ridho Allah, tetapi karena untuk kepentingan dunia, untuk memperoleh harta benda dunia dan juga pujian-pujian dari manusia. Mila sidang jamaah subuh rahimakumullah, Rasulullah ngendikaken man ta'allama ilman mimman yubtagha bi wajhillah azza wa jalla la yata'allamuhu illa liyusiba bihi aradon minad dunya lam yajida arfal jannati yaumal qiyamah.
Barang siapa ini mempelajari suatu ilmu yang semestinya diniatkan untuk mencari ridho Allah, akan tetapi ia mempelajarinya hanya untuk meraup harta benda dunia, niscaya ia tidak akan mendapati aroma surga, atau tidak dapat mencium baunya surga di hari kiamat nanti. Nah, sidang jamaah subuh rahimakumullah. Nah, inilah kalau biasanya pun nasihat niku golek ilmu gen dadi iki sae, artosipun niku sampun menjurus nggih. Tetapi golek ilmu mesti pesenanipun nggih menika supaya kowe diridhoni Gusti Allah. Supaya uripmu urip sing kepenak nang donya nang akhirat ngoten. Supaya uripe migunani lha ngoten nggih. Tumrapipun lha ngoten nggih. Nih keluarga lan sak liya-liyane lha ngoten nggih. Lah niku mesti nasihat dulu nu mekaten. Gen dadi anak wong sing bener lan pener lha ngoten nggih. Oke wong pinter ning ora pener lha ngoten nggih. Nih, wong pinter tapi ora napa niku ora napa niku akhlakipun gandeng akhlakipun, sehingga kadang-kadang malah justru peranatan sing wis apik-apik diotak-atik gen menguntungkan dirinya atau kelompoknya. Gawe undang-undang nih untuk kepentingan dirinya dan kelompoknya. Nih undang-undang itu kan mestinya nggo rakyat kan ngoten nggih. Lha niku dienggo liyane. Wonten negeri pundi kemawon. Nih mboten ngritik negeri kita piyambak nggih. Wonten pundi kemawon. Lha ngoten nggih. Nah, pramila ngatos dumugi Kanjeng Nabi piyambak ugi prihatos. Inggih menika wontenipun pemimpin yang bodoh. Nah, pemimpin itu kan mestinya sing paham piye carane mimpin, sing dipimpin sapa, diarahke teng pundi lan seterusipun. Nah, ulama ngendikaken fainal ilma sholahus sirri wa ibadatul qalbi wa qurbatul batin. Sak temene ilmu nggih, sesungguhnya ilmu adalah salatnya nurani, ngene. Ibadahnya hati dan takarubnya batin. Terus pendekatan diri batin kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nah, termasuk menawi salat niku merupakan ibadah fisik lahiriah. Niku tidak sah kecuali dengan sucinya anggota badan dari hadas ataupun dari kotoran dan najis. Maka ilmu yang merupakan ibadah hati juga tidak akan sah kecuali dengan sucinya hati itu dari sifat-sifat kotor serta najisnya akhlak yang rendah lagi tercela. Nah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, al-awwa inna fil jazadi mudghatan fi idza sholahat sholahal jazadu kulluhu wa idza fasadat fasadal jazadu kulluhu ala wahiyal qalbu. Nah, hadis riwayat Bukhari Muslim saking Nu'man bin Bashir. Nah, Rasulullah ngimutaken ingat sesungguhnya di dalam tubuh terdapat segumpal daging. Jika ia baik, maka baik pula seluruh tubuh. Dan jika ia rusak, maka rusak pula seluruh tubuh. Ingat, dia adalah hati. Pramila Kanjeng Nabi ugi saestu nggih magepokan kali hati niku Kanjeng Nabi doa secara khusus. Ya muqallibal qulub, sabit qalbi ala dinik. Wahai zat yang membolak-balikkan hati, ini kokohkanlah hati kami dalam melaksanakan agama. Nah, sidang jamaah subuh rahimakumullah. Terus Kanjeng Nabi ini selalu memohon kepada Allah, selalu taqarrub kepada Allah supados dipun paringi dijaga saestu nih saged nglaksanaken dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, Yahya bin Yahya nyritakaken
Seorang yang bertanya kepada Malik bin Anas, wahai Abu Abdillah, apakah ada sesuatu yang cocok untuk memperkuat hafalan ini? Beliau menjawab, jika memang ada sesuatu yang cocok untuk itu, maka itu adalah meninggalkan maksiat-maksiat. Nah, Bishr bin Al-Haris Al-Hafi ugi ngendikaaken, jika engkau ingin ditalkin dengan ilmu, maka janganlah bermaksiat. Masya Allah. Ini sepados ilmu niku betul-betul mlebet dumateng manah lan ngoten nggih. Niku nggih menika jangan bermaksiat. Ali bin Kasram ugi bercerita, aku bertanya kepada Waqi, wahai Abu Sufyan, apakah Anda tahu suatu untuk memperkuat hafalan? Maka beliau berkata, aku melihat engkau ini utusan dari orang lain untuk bertanya. Masya Allah. Dados amargi yang bertanya dikenali. Kemudian beliau berkata, yaitu meninggalkan maksiat adalah penolong untuk hafalan. Nah, kalau anak-anak kita kok suka bermaksiat, maksiat itu dengan mata, misalnya melihat hal-hal yang tidak seharusnya dilihat, misalnya gambar-gambar porno, gambar setengah telanjang dan sebagainya. Ini kan maksiatnya mata. Maksiatnya mulut ketika berkata kotor, dan seterusnya. Nah, Syekh Al-Zarnuji ugi ngendikaaken, penyebab hafal yang terkuat adalah sungguh-sungguh dan kontinu. Dados betul-betul mujahadah. Lan mudawamah artinya kontinu. Sungguh-sungguh dan kontinu. Nah, mempersedikit makan dan sholat lain. Nah ini gua ora kokan mangan lah ngoten ya, tapi justru mempersedikit makan dan juga sholat malam. Nah, membaca Al-Quran juga termasuk penyebab hafal. Masya Allah. Konon tidak ada sesuatu pun yang lebih bisa menambah kekuatan hafalan dibanding membaca Al-Quran dengan langsung melihat mushaf, bukan dengan dari ingatan. Terus membaca. Karena yang diperintahkan Iqra'ul Quran, bacalah Al-Quran, bukan melafadzkan Al-Quran. Melafadzkan boleh, tapi untuk memperkuat hafalan dengan membaca. Mila menawi pondok Pandanaran, kula nu nate belajar saking santri Pandanaran. Piyambakipun wekdal semanten masih sekolah wonten Madrasah Aliyah Negeri Setunggal. Nggih, celak UGM nika. Kepanggih wonten Kaliurang. Dik, kalau di Pandanaran itu bagaimana cara menghafalnya? Nah, ternyata setiap ayat diulang 7 kali. Dah kok panjang banget. Ya ini Pak, kalau enggak ini setiap kata 2 kata 3 kata. Ya niku. Maipun lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi. Lho kok kedawan. Nih, mulai saking lam yakunil ladzina kafaru. Lam yakunil ladzina kafaru. Lam yakunil ladzina kafaru. Nah, diulang ping 7. Min ahlil kitabi, min ahlil kitabi, min ahlil kitabi, min ahlil kitabi. Nih, ping 7 diwangsuli malih disambung. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi, lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi. Nah, ngantos ping 7. Tambah malih. Nah, lan seterusipun. Nah, kanthi mekaten insyaallah. Artosipun napa? Artosipun Al-Quran niku sesungguhnya pengen caket kalih para penghafal Quran. Mila pengen dibolen-boleni diwangsuli menika. Masyaallah. Sak sampun dipun iki menawi Kiai Haji Ahmad Dahlan napa niku Al-Maun diulangke ngantos pinten-pinten minggu lha ngoten nggih. Lha niku Pak Kiai kok sing diulangke niki terus. Lah emang wis mbok amalke po. Ngantos dumugi pengamalan. Nah, para sahabat radhiyallahu anhuma niku nyinaoni Al-Qur'an inggih menika dengan diawali dengan ta'alamul iman qabla Qur'an, iman rumiyin. Nah, sehingga 10 ayat
Nah, dipahami, diamalke baru tambah melih niku salafus saleh mekaten. Nah, sidang jamaah subuh rahimakumullah, Al-Fudail bin Iyad ugi ngendikaaken dunia ad-dunya daru marda wa nasu fiha marda walil majanina fid daril marda sayani ni gullun wa qaidun walana gullul hawa wa qaidul maksiat. Dunia adalah rumah bagi orang yang sakit dan manusia di dalamnya pun sakit. Nih, bagi orang gila itu di rumah sakit jiwa ada dua hal, yaitu belenggu dan ikatan rantai. Sedangkan bagi kita ada belenggu yaitu hawa nafsu dan ikatan yakni cengkeraman kemaksiatan. Masya Allah. Nah niki artos pun cengkeraman kemaksiatan. Nah pramila Kanjeng Nabi ugi ngemutaken di antara penghalang-penghalang atau penghambat-penghambat orang yang beriman yaitu wan nafsun tunazi'uhu, hawa nafsu yang selalu menarik-narik mengajak kepada kemaksiatan. Nah saking menika Ibnu Mas'ud ngendikaken inilah ahsabu rajula yansal ilma bil khoti'ati ya'maluha. Sungguh aku beranggapan bahwa seseorang lupa kepada suatu ilmu dikarenakan dosa yang diperbuatnya. Masya Allah. Pramila akhlak-akhlak buruk terutama kesombongan nika ugi ndadosaken penghalang terbesar bagi masuknya ilmu ke dalam jiwa. Nah wong pinter asline niku pinter nggih. Ning sombong niku akhirnya ora entuk tambahan ilmu amargi kesombongannya kalau merasa sudah memiliki. Nah, kalau merasa sudah memiliki itu kados gelas. Gelas itu kalau sudah penuh ya ora iso nampa melih lah ngoten nggih. Lah niki pramila wong golek ilmu mesine merasa bahwa kita ini butuh ilmu. Kita ini belum tahu apa-apa. Nah, sehingga gelas ini perlu dikosongkan. Nah, otak kita nu kita merasa butuh nih. Nah, merasa urung duwe nih. Nah, niku wau. Nah, niku di antara kiat-kiatipun. Nah, ugi digendhaken fal ilmu ni harbin lil fatal muta'ali. Kasaili harbun lil makanil ali. Ilmu itu menjadi musuh bagi anak-anak muda yang tinggi hati, sebagaimana aliran air yang menjadi musuh bagi tempat yang tinggi. Nah, betul nonton nggih, banyu kok mengalir ke tempat yang tinggi, lah ngoten nggih. Kecuali ada perantara yang menyedotnya, lah ngoten nggih, yang nglantari, lah ngoten nggih. Nah, sidang jamaah subuh rahimakumullah ugi digendikaken bila pencari ilmu yang rendah hati adalah yang terbanyak ilmunya, sebagaimana tempat yang rendah adalah lembah yang terbanyak airnya. Terus maka ketika mencari ilmu itu ya kita rendah hati. Kita butuh langat ini. Siapapun yang memberikan ilmu kita siap untuk menerimanya. Nah dengan demikian kita akan mendapat yang banyak. Nek kosok wangsulipun menawi kok pengajian apa golek ilmu kok merasa alah aku wis ngerti. Ngoten akhire ora entuk tambahan. Nggih napa nggih Mbah Yati nggih. Nah, Abu Ishaq Ibrahim bin Ismail Al-Madani berkata, kana ashabuna yasta'inuna ala talabil hadisi bisyaumi. Dulu teman-teman kami meminta pertolongan kepada Allah dalam mempelajari hadis niku dengan cara berpuasa. Oke tirakate, oke prihatine, lha ngoten iki. Terus terutama sing serius-serius golek ilmu mestine nggih niku rajin berpuasa. Nih tentunipun puasa-puasa sunah. Nih ora puasa sing aneh-aneh, poso mutih. Poso ireng, poso kuning, poso sing Kanjeng Nabi tindakaken mawon.
Qatadah bin Di'amah ugi ngendikaken wa innal amala sholihah yarfa'u sahibahu ida atara wa ida su'iya wa ida suri'a wajada mutata'a. Sesungguhnya amal soleh itu mengangkat derajat pelakunya pada saat ia kuat. Dan tatkala ia terjatuh maka ia mendapati tempat bersandar. Terus ketika jatuh niku ketika tertimpa musibah atau apa itu sandarannya jelas orang yang berilmu. Nggih napa napa nggih kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Wis usaha temenanan kok hasil urung. Niku qadarullah. Gusti Allah duwe rencana sing apik. Ini kita nyuwun-nyuwun selalu diberi ini sesuai dengan harapan. Bisa jadi niku diuji. Suatu saat nyuwun akeh diparingi sithik, ternyata sithik niku manfaat. Diparingi akeh ini. Nah, kadang-kadang kita sulit mengelolanya. Sehingga kadang-kadang dengan banyaknya harta niku kadang-kadang kita lagi ngecakke niku malah justru tidak tepat guna. Nah, pramila sidang jamaah subuh rahimakumullah terakhir Imam Malik ngendikaken ma ta'allamtul ilma illa linafsi wa ma ta'allamtu li yahtajan nasu ilayya wa kadzalika kanan nasu. Aku mempelajari ilmu hanya untuk pegangan diriku sendiri. Aku tidak mempelajarinya agar orang-orang membutuhkanku. Demikian pula dulu niat orang-orang. Masya Allah. Jadi golek iki nggo dhewe. Awake dhewe nggo memperbaiki diri sendiri. Perkara mengke dengan demikian kita dibutuhkan orang lain, itu persoalan yang berikutnya. Tapi sing pokok golek ilmu nu dinggo memperbaiki dirinya sendiri. Nah, apapun yang kau pelajari maka pelajarilah untuk pegangan dirimu sendiri, sebab sungguh amanah dan rasa malu keduanya sudah lenyap dari umat manusia. Masya Allah. Ini persoalan amanah lan rasa isin niku Masya Allah sakniki wis kaya ilang. Nggih napa nggih? Golek jabatan, kayak jabatan orang amanah. Nah, wis sugih iki korupsi, kok ya ora isin. Nah, wis sugih banget nambah meneh. Masalah nggih. Nah, niki kahanan wonten ing donya. Siapa yang mencari ilmu untuk pegangan dirinya sendiri, maka sedikit ilmu sudah cukup baginya. Tetapi siapa yang mencari ilmu untuk orang lain, maka hajat orang banyak. Itu orang lain itu banyak. Jadi kalau kita menuntut ilmu untuk melayani orang-orang, biar dikagumi orang, akhirnya sibuk dewe. Nah, sidang jamaah subuh rahmatullah mekaten ingkang saged kula aturaken wonten ing menika mugi-mugi kita tansah dipun ijabah donga-donga kita tiap pada subuh lan pada maghrib inggih menika kados Kanjeng Nabi ingkang tuntunaken inggih menika donga Allahumma ini as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Ya Allah kula nyuwun dumateng panjenengan ilmu ingkang manfaat, rezeki ingkang sae lan ugi amal ingkang dipun tampi. Niku masyaallah donga cekak aos tetapi manfaat lan fungsipun ngabe mekaten. Monggo kita akhiri kanthi maos donga kafarat majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.